Jentitee dey, CNRD ɓitta ka ɓe woni. He, hannde kam ɗo marani révélation. No mi wi'i non hannde kadi nowru holtay. Hannde, on va casser leur papo aujourd'hui. Miɗo suusi. Jaka. Mi adda on haa ɗo, mi accita on. Hara mi lannitaaki o live hannde ɗo. Ii, miɗo anndi yimɓe piyay non. Mi attana ɗum. Onon tigi ɗon anndi ko mi wi'i ɗon ko min e janngo. Ko sama kala non. Ko fii o live on darro ari. Awa ƴawitee kadi, ƴawitee kañum kadi. Ƴawee, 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 ƴawee. Ƴawee, en attendant, mi waɗana en kañum kadi audio ngo. E audio ji wonɗi e feƴƴude ɗin ka plateforme ji hakkil yo gollitire. Jentitoɗon ɗo, woɓɓe ko neldi en ɗo. Woɓɓe non aray ɗo jooni. Na a tola meɗen anndi ko ɗum ko eɓɓunoɗaa. Haray mi faala yon jentito kenenti o communiqué ɗo, mo tawata ko CNRD woni ko waɗi mo. À présent, nous vous donnons lecture de ce décret, décret D 2025 0062 PRG CNRD SGG, portant promulgation de la loi L 2025. Jentite non ɗo, date promulgation loi on, mi sikki ko terlen 7 avril, ko tawata kon ko essence et base décret on en tant que tel, mais jentite ko honde tuma décret on wona publié de. Jentite. 003 CNT du 31 janvier 2025 portant modification de l'intitulé de la loi L 2024 16 CNT du 24 mai 2024 portant autorisation de ratification de la convention cadre de crédit entre la République de Guinée et Bpifrance SA dans le cadre de la construction de quatre hôpitaux régionaux. Jentite dey, CNRD ɓitta ka ɓe woni. He, hannde kam ɗo marani révélation. No mi wi'i non hannde kadi nowru holtay. Hannde, on va casser leur papo aujourd'hui. Sakite yewtere nden. Évolutif, modulaire, industriel et durable en République de Guinée, signé le 7 avril 2023. Voilà. Le président de la République. Signé depuis le 7 avril 2023. Mais, écoutez. La charte de la transition décrète. Article 1er. Est promulguée la loi L 2025 003 CNT du 31 janvier 2025 portant modification de l'intitulé de la loi L 2024 16 CNT. Annditen non ɓe modifié no taw ka Caisse nationale de résonance maɓɓe, Caisse nationale de trahison. Ɓe modifié no modalité ɗi taw fii prêt si waɗaama ka banque ji, si banque ji ɗin ñawlii ɓe. Ɗum ɗon ɓe yehino ɓe modifié no ton, sans nous consulter, sans notre intérêt, sans tenir compte de nos préoccupations, ɓe yehino ɓe waɗi ɗum. Kono no woodi ko oɗo décret waɗiraa. Bon, ko ɓe woni e noddude décret, décret ko ƴettata ɗum ko wonɗo président. On n'a pas de président, on n'a pas de gouvernement, on n'a rien. Aucune institution n'est reconnue. Kono ko ko ɓe woni e noddude ɗo kon décret, jentite. Ko fii wo laptaneeji ɗi ɓe signidi e France. Du 24 mai 2024 portant autorisation de ratification de la convention cadre de crédit entre la République de Guinée et Bpifrance SA dans le cadre On dit BP ou on dit BP, mais pas BP. Jentite nde français ɗo. Dans le cadre de la construction de quatre hôpitaux régionaux évolutifs, modulaires, industriels, République de Guinée et Bpifrance. E France Bpi. Hunduko makko kon Allah longinimo ko ne wolde ko Bpifrance. Dans le cadre de la construction de quatre hôpitaux régionaux évolutifs, modulaires, industriels et durables en République de Guinée, signé le 7 avril 2023. Oui, c'est signé le 7 avril, mais vous nous publiez ça le 25 avril. Pourquoi ? Article 2. Le présent décret qui abroge toute disposition antérieure contraire prend effet à compter de la date de sa signature et sera enregistré et publié au Journal officiel de la République. Conakry, le 25 avril 2025, signé Général Mamadi Doumbouya. Voilà. C'est fait hier, c'est signé hier, mais pourtant, d'abord on parle de janvier 2025, on parle de mai 2024. Tout cela pourquoi? Dites la vérité aux Guinéens. Avouez que les caisses sont vides. La révélation de Bah Oury. Donc vous comptez sur ces 100 millions de FMI. Et si le FMI vous refusait ce prêt, après avoir dilapidé tout cet argent, après avoir compté sur un fonds abstrait, ce qui est déconseillé en matière économique, de ne jamais prévoir ses dépenses en fonction ou à partir ou en se basant sur un fonds abstrait. Vous n'avez rien appris, vous, de vos cours d'économie? Eh, CNRD, regardez cette banqueroute, regardez comment vous avez pris un risque de mettre un pays aussi important que la Guinée. You guys are gambling. Seriously, you guys are gambling. And unfortunately, you guys don't have the cards in your hands. But that's okay.